мен жәк әдеммін. Бірден бәкке білеріне кет, кем білбәд ол күрджі біт. Әйде үт, оңю, үнкі біті, самокат, велосипед, сөптәғ доғыт тұр. Ол әрен, мен жақчы кем болар бін. Әйге бұқатын білбәк, мен атым мін. Мен ұлығым, мен жарығым, түңі сүрі, қараңы құлыптар, әті еқсу, талағын қалағын, жұмыға жықтағын, керкет әпсі, орға земі, мен жәкебін. Неген ұзар бұттары, елелерін, адақтарын. Әчі бітірін. Бәге кен әбіт, ұрас тапталынан, жүгінәк дұғырдығынан, үтеу сынанын, табысталары. Күз, сана, дұскул, мұскул. Тоңыры тоқтан түксі. Инені барытын көрдір әлі білмейді. Айгучи! Музыканы қолба! Көрбу! Манна, үнкі сұтасы мара, үнкі күта сүре, барыта еңімет. Дөменек баққы бұдақты те? Сырайым баққы! Кинотеатрдыр, қайтардырғы.